Tam sim no na, kuv ua tau kuv ob lub mis no thiab, ob lub pob tw no loj loj lawm mas. Ib pog xob ntawd na, ib pog xob mas. Ua li cas niag pog me ub vwm ntawd na, twb tias peb hnub es nws mus ua nws lub mis thiab nws lub niag pob tw tuaj ntsib kuv no los ua li cas twb tau peb hnub lawm na, ua li cas twb tsis nyiam tuaj ntsib kuv li ne? Ntshe yog nws ntshai kuv lawm pob. Cia kuv thwm mus no txhob siab puas pom. Cas hnub no cas kub loj. Ab na, ab na, ua li cas es kuv nim xav tias ntshe koj twb ntshai kuv no cas kuv tseem ntsib koj ntawm no thiab. Wow, koj puas yog poj, wow, koj puas yog poj me ub vwm lawm na? Ua li cas es koj lub mis thiab koj lub pob tw loj luaj li lawm, ua rau kuv yuav luag tsis paub koj lawm. Hais yog, yog kuv xwb los mas, ua cas nws kuj tsis paub lawm thiab ntuj. Yog tias kuv lub niag mis thiab lub niag pob tw no loj dhau lawm ua rau koj pheej tsis meej na. Wow, yog hais tias peb hnub nram no, peb hnub nram ntej ntawd na, kuv hais tias koj muab lawv cov npawb xev ntawd coj npeeg koj lub mis thiab koj pob tw, puas yog tias koj muab lawv cov npawb xev ntawd mus npeeg koj pob tw thiab koj lub mis thiaj li loj tag npaum koj na? Hais yog, cov niag npawb xev ntawd na lawv tsuas ua coj los npawb xev xwb na. Npawb xev ntawd na lawv tsuas ua coj los npawb xev xwb na. Cov niag ua coj los npeeg pob tw thiab npeeg mis cas. Tau kuv lub mis pob tw loj tag npaum no los kuv noj tshuaj xwb na. Puas tag npaum li. Ua yog, cov uas lawv noj tshuaj mis loj thiab pob tw loj na, lawv noj yuav tsum li ib ob lub hlis mas loj tuaj na. Ho koj es noj tau peb hnub xwb es koj lub niag mis thiab lub niag pob tw loj tag npaum li ko, ntshe yeej yog hais tias koj muab rau nraug zuaj thiaj li loj tag npaum ko xwb hos. Hais yog, kuv tus hluas nraug na, niaj hnub niaj hnub tuaj tos koj xwb na, es yuav cas los zuj kuv lub mis lub pob tw na. Kuv noj tshuaj xwb as, kuv cov tshuaj ntawm na muaj li muaj puab xwb na. Es koj puas xav siv thiab mas? Koj dag xwb pob, kuv tsis tau pom ib tug neeg uas noj kiag tshuaj mis loj thiab pob tw loj peb hnub es yuav loj tag npaum koj na. Ntshe yog koj muab rau hluas nraug suav thiaj li loj koj xwb, ces kuv thwm suav hlob. Ob, lam tau na, kuv ob lub mis no na kuv tseg rau kuv tus nraug tshiab zuaj xwb. Kuv ob lub mis no na kuv tseg rau kuv tus nraug tshiab zuaj xwb hos. Koj tus niag koj muab zuaj tom ces kuv ob lub mis ho lam pluav los lam ua cas thiab. Yog tias koj tsis muab rau kuv zuaj na, yeej yog hais tias koj muab rau hluas nraug zuaj koj thiaj tsis kam muab rau kuv xuas xwb mas, kuv yeej paub lawm. Cas koj tus neeg ntawm koj, koj yuav thuam kuv lub pob tw thiab lub mis loj li. Mis me mas niam thuam ib zaug, mis loj mas niam thuam ib zaug. Koj xav mas ntau los? Tam sim no na, kuv ua tau kuv lub mis thiab kuv lub pob tw no loj lawm mas khib khib koj li yog. Kuv qhia rau koj paub na, tam sim no na kuv tus hluas nraug na nws yuav rov qab los hlub kuv xwb. Ab, nws khib khib kuv na, koj lub niag mis koj na, xyov nws yog tiag los nws yog cuav na. Koj yuav tsum tau muab kuv xuas mas kuv thiaj li yuav ntseeg hais tias koj lub niag mis koj na, nws tiag los nws cuav hos. Kuv cas kam na, kuv lub mis no na, koj tsis paub tias kuv ua tag nyiaj ntau li ntau na, kuv noj tshuaj tsis paub puas tsawg puas tsawg kis nyiaj diam li na, kuv tsis kam li os. Yog tias koj tsis muab rau kuv xuas na, yeej yog tias koj lub niag mis koj na nws cuav xwb mas. Lam yog mis cuav na, mis loj tag npaum no koj tias mis cuav tau li cas los? Koj tus ntsej muag ntawm koj ces koj lus saib tsis tau li. Koj niag tsov tom koj, niag lub niag duav mas nqi xwb koj tseem muab kav npaum kuv thiab tiag. Koj tus ntsej muag ntawm koj, tas ib qho qho los khav ntaus kuv kiag xwb li. Tus neeg ntawm koj na, ib niag yuag yuag xwb na, rau tshuab mas twb yuav ya na, koj tseem muab kav los ntaus kuv thiab los? Kav tiag, koj thiaj lus saib tsis tau kuv ne. Ab na, hais tias mis loj loj no tab sis mas zoo li muab khaub hlab ntxaws xwb xwb. Koj cia muab rau kuv saib saib puas yog. Muab los na, koj cia muab los na. Ua cas koj tsis paub cai thiab li? Yog li kuv pom koj li khaub hlab xwb na. Ua li cas, ua li cas yuav yog khaub hlab xwb os ntuj. Ua cas lub niag me mas li li xwb cas yuav muaj cov niag khaub hlab no los ntxaus nws loj mas loj li loj os. Tej tib neeg no. Muab rau kuv seb, tej niag neeg no mas twb tsis muaj mis kiag li los pheej muab tej niag khaub hlab no ntxaws mas ua nws loj li loj. Koj xav tias ntshe koj ua li no koj tus hluas nraug hlub koj no pob, cas tsis paub tsaj muag kiag li os. Kuv pab koj tsaj muag dhau li los. Na, koj cov niag khaub hlab os, kav tsij mus tsev es cia li mus es saib koj yuav ua li cas koj lub niag mis koj thiaj li loj. Txhob muab khaub hlab ntxais ntxais li ko. Kuv pab koj tsaj muag dhau li los. Cas yuav ua tib niag qhov ncauj mas qhov w li ko li os. Zoo nkaus niag qhov pim li os. Tam tseeb li os. Ua li cas tib lub niag pob tw mas lub teb mas luv li luv ua cas yuav mus khib kuv luaj. Nws txhob tom tuag. Twb yuav xav, ua cas yuav ua rau yus poob ntsej muag tag li os ntuj. Lwm zaus mas kuv yuav tsis ua li no mus ib zaug ntxiv li os. Tsob tom ntawd kuv twb tias ua zoo zoo kom nws txhob paub no los ua cas nws tseem paub thiab ne. Twb xav yus tus nraug tsis paub, yog tias tus nraug paub ntshe txaj muag li.